Shongza kapi kasang 18. Jethrona Mosesli akhayang. Midianwui pāngmon Moseswui awova Jethrona kashokshok saikora, kaje Varena Moseswui vang kala awui mi Israelnaobingli kathāda sāmimamei, kala Egyptwui eina kathāda thanshokmi kaji chi shāi. Chitharan Mosesna apreiva Zipporahli chithot kahaiwui thili, awova Jethrona Zipporahli awui nao khani, akhawui aming Gershom kaho, kaje ana hānga, I mi kateiwui ngaleili kapāna khami ngasāsai. Kala akhapāli Eliezer kaho. Anili, kaje ana hānga, ishāvāwui Vare, ili ngachon khamena, kala Pharaohwui raikhaiwui eina ili kanmi. Khuiluihaowa. Mosesna Varewui phungreili pamda leilakha, awova Jethrona awui naomayara khani kala apreivali thanrā rāsai. Kala mi akhana Mosesli, Nawo Jethrona napreiva eina nanaomayara khanili thanrā rādalei, da kahāng eina Mosesna awovali angarok khavai vāi. Ana khayākashi chitheida mayakhui. Kala ani akha eina akha khi shokmamei kaji ngazeklaga kachonshimli zanga. Chiwui thili Prohona Pharaohli kala Egyptnaobingli Israelli khi sāmamei kaji saikora Mosesna awovali hāngsera. Shongfali zaklakha kakhanang samkaphang kala Prohona ngatangkhami saikora hāngsera. Prohona Israelli kaphā sāmikahai saikora, Egyptnaobingwui eina ngatangkhami saikorawui vang Jethrona mathāna. Jethrona hānga, Egyptnaobingwui eina kala Pharaohwui eina ngatangkhami Proholi soranu. Ara ina theihaira, kaje Prohona vare kateibingli hakmeiya. Khikhalajila ana mibingli Egyptnaobingna chakshilāk eina kasāwui eina ngatangkhuimi. Kala Moseswui awova Jethrona Vareli rikkatā kachikat kala phukaphayā akha sāi. Kala Aaronna Israelwui ararbing saikorali thanrāda Varewui mangāli Moseswui awovali phāzāruma. Bichar sāmibing kapangkasang. Akhama kathā Mosesna mibingwui bichar sāmikhavai pama, kala athumna ngathor eina thuilaga ngazin eina tangda ali kuimareida nganingpama. Moseswui awovana, ana awui mibingwui vang kasāsā chi theilaga hānga, mibingwui vang nana sāda khalei hi khikhala? Namang pamlaga kateibingli ngathor eina thuilaga ngazin eina tangda nganingkhangasakla? Kala Mosesna awovali hānga, kachiwui vang khala kaje, athumna ili Varewui pongli rākhangahānna. Athumwuili tuishot leihaiakha iwuili rāda ina athum akha eina akhawui bichar sāmi. Ina Varewui shiyan chikān kala ana tamchitheikahai chi athumli hāngchithei. Moseswui awovana ali hānga, nana sāda khalei hi maphāmana. Na kala nali khangayur mibing hi kachangkhat eina khanangnā haora, kaje ot hi nawui vang ritnai. Namangna masārarmara. Iwui tui nganālu. Ina hāngchitheika, Varena ngasomiranu. Mibingwui vang nana Varewui mangāli nganingmida athumwui tuishot chi hāngmira. Athumli shiyan chikān tuitak kala athumna zatran apong chi theingasaklu, kala athumna khi sārankhala kachi theingasaklu. Kala nana mibingwui ngachaili sāshapa Vareli khangachee mibing, shitsang kapaibing kala pheisā kazāli ningkakachaibing, thingthingwui, shāshāwui, hangphangāngāwui kala tharārawui akhava sākhavai kapangkhuilu. Bichar saikora athumna sāranu, khamatātāya tuishot kachiva nawuili khuirāranu. Kha kapaipai athumna sāda nawui kharit ot athumna ngayarda phungrumakha nawui vang ngavengmeira. Hithāda sāakha Varena mayāmida nala khangshapra. Kala mi saikora hi athumwui shimli chingri eina latungra. Avāvawui tui khuida ana hāngkahai saikora Mosesna chithāda sāi. Kala Israel katongawui eina kashapa mibing kapangkhuida, thingthingwui, shāshāwui, hangphangāngāwui, kala tharārawui kathāna sāngasaka. Chithāda sāda atam kachida athumna mibingli bichar sāmi, kasaksakmang Mosesli khuivai, kha kapaipai athumna sāsera. Chiwui thili Mosesna Avāvali pākhailaga aramshong ungngasakhaowa. Shongza kapi kasang 19. Sinai kaphungli kapam. Israelnaobingna Egypt ngaleiwui eina shokta chāngwok kakathumawui khare thang athumna Sinai kaphungli vāshunga. Athumna Rephidimwui eina zatta Sinai lamhāngli vākashung eina athumna lamhāngli angasāma. Phungreiwui mangāshong Israelnaobingna angasāma. Kala Mosesna Vareli samphangkhavai kai. Kala Prohona phungreiwui eina ali hoda hānga, Nana Jacob shimkhurli kala Israelnaobingli hithāda hāngra: Egyptnaobingli ina kasā kaje khalangwui angachāng eina ina nathumli kathāda phungzat, kala kathāda iwuili khuirākhala kaji chi nathumna theihaira. Chiwui vang eina ara iwui tui nganāda, iwui tuingashit mayonakha, miyur saikorawui ngachaili nathum iwui mi sāra, kaje okathui hi iwui sāra. Kala iwui vang nathum pāngmonwui wungram kala kathara yur sāra. Israelnaobingli nana hāngki kaji tui chi hina. Chieina Mosesna rāda ararbingli hokhuilaga, Prohona ali kahāng tui saikora chi athumli hāngchithei. Kala mibing saikorana khokkha sāda ngahānkāda hānga, Prohona hāngkahai tui saikora ithumna sāra. Kala Mosesna mibingwui tui chi Proholi hānga. Chiwui thili Prohona Mosesli hānga, Yanglu, ina nali khangazek chi mibingna shākhavai, kala mirin peida nali shitsangkhavai, ina muiya kashā akhawui alungli rāra. Chieina Mosesna mibingwui tui chi Proholi vāhānga. Kala Prohona Mosesli hānga, Mibingwuili vāda aja eina akhama tharchikat ngasaklu. Athumwui kashan kachon ngasi ngasaklu. Kala kakathuma thangwui vang khangarān sāserranu. Kaje kakathuma thang mi saikorana theikhavai Prohona Sinai kaphungli tāra. Kala nana mibingwui vang kuimareida leirin akha khanhailaga hānglu. Ningasharlu, phungreili makapaimara, la leiretlila masāzipaimara, phungreili sākazia mi chili chithitra, ali pāng masāzipaimara, kha ngalung eina horthatra, la malā eina kapthatra, miranu, sāranu, maringngasakmara. Talukhon panglāk eina kakhong tharan mibingna phungreili kapaira. Chieina Mosesna phungreiwui eina tāda mibingli tharchikatta. Kala athumna athumwui kashan kachon ngasiserra. Kala ana mibingli hānga, Kakathuma thang chi khangarān sāserlu, shanao ngalemli mavālu. Kakathuma thangwui ngathor kazing ngashumda rikhan ngashaiya. Kala muiya kashā akha phungrei tungli ngapuirora. Kala talukhon panglāk eina khongda ramrali khalei mibing saikora kathir haowa. Chiwui thili Vareli samphangkhavai Mosesna mibingli ramrawui eina thanvai. Kala athumna phungrei pheili anganinga. Kala Sinai kaphungli meikhutna ngapuiphin haowa. Kaje Prohona chiwui tungli mei eina tai. Kala chiwui meikhut shālui kachui thāda kai. Kala phungrei katonga nganuka. Talukhon chi pangmamān kaji eina Mosesna matuiphoka. Kala Varena khangashum khon eina ngahānkai. Prohona Sinai kaphungli tai. Phungreitonli tāda Mosesli phungreitonli kālu da hoi. Kala Mosesna kai. Kala Prohona Mosesli hānga, Proholi yangkida athumna manamzangkhavai zanghāng machinlu. Chi maningakha mi kachungkha thihaipaishina. Kala Prohowui ngalemli rāki kaje pāngmonbing china athum khalatta tharchikatranu. Chi maningakha Prohona tandi mira. Kala Mosesna Proholi hānga, mibinga Sinai kaphungli makāpaimara, kaje na khalattana phungrei kuimareida leirin khanhaida tharchikatlu da hānghaida lei. Prohona hānga, Aaronli zanghokhuida kālu. Kha khangatei pāngmon lapai kala mibing khipākha Proholi kākhavai manamkāpaimana. Prohona athumli tandi mipaishina. Chieina Mosesna tālaga mibingli zanghānga. Shongza kapi kasang maga, ningkhami tharā. Kala Varena tui saikora hi hānga, Egypt ngalei narkahai shimwui eina nathumli thanshok khami Proho nathumwui Vare chi ina. I maningla Vare katei maleimana. Nathumna nathum khalattawui vang rukkakhuiya amala atungshong kazingramlila, azingshong okathuilila, okathuiwui azingli khalei, la ngayili khalei otli khangamana ama masākhuipaimara. Athumli khayā mashipaimara, la makhorumpaimara. Khikhalajila Proho nathumwui Vare iya mikpai kashe Varena. Ili ningkakachai ali avāva ngarāwui naongarāli naothot kakathuma kala khamate eina tangda tandi khami. Kha ili leishida ningkhami saikora khamayonabing thingthingli makhangachei leikashi chithei khamina. Leimamangli Proho nawui Varewui ming masingpaimana. Kaje Prohona awui aming leimamangli kasinga, chili mayonmana machimara. Sabbath zimiksho mamalaihaila tharda mayonlu. Tharuk thang nathumna yang chishotta nathumwui ot saikora sāra. Kha kashine thang Proho nathumwui Varewui Sabbathna. Chithang nala, nanaomayarala, nanaongalāvala, raomayarnaola, raoshinaola, shikeila, khalungli khalei khami saikora ot akhala masāmara. Khikhalajila Prohona tharuk thangwui alungli kazingram, kala okathui, ngayi, kala chiwui alungli khalei saikora sai. Kha kashine thang ngasāmkhui, chieina Prohona Sabbath thang somida tharchikatta. Nava navāli khayāshilu, chithākha Proho nathumwui Varena khami ram chili okpaira, mi mashaothatpaimana, maphophāpaimana, malipaimana. Nawui khongnainaoli makhamayāwui mikhanam shākhi masāpaimana. Nawui khongnaiwui shim maningchāngpaimana. Nawui khongnaiwui preiva awui raomayarnao, raoshinao, mukkā, kathā, awui khalalei maningchāngpaimana. Mibingwui khangachee. Kazing khangashum kala dalakhon kashā eina kala rikhan ngasheida phungreili meikhut kashok chi kathei eina mibingna ngacheehaida kathir haowa. Kala khalada nganinga. Kala Mosesli hānga, nana ithumli hānglu, ithum nganāra, kha Varena ithumli mamatuiaranu, ithum thihaipaishina. Mosesna mibingli hānga, mangacheealu, kaje Varena nathumli chitheikhavai rāhaira. Chieina Vareli khangachee chi nathumwuili leida, chieina nathum morei masāmara. Kala Varena khalei pam muiyā kashāli Mosesna vānganaiya. Kha mibingna khalada nganinga. Hanphutwui ain. Prohona Mosesli hānga, Israelnaobingli hithāda hānglu, ina kazingramwui eina nathumli khangazek nathum khalattana theihaira. Ili ngasopam khavai nathumna lupāsāwui meoma masākhuipaimana, la nathum khalattana sināwui meomala masākhuipaimana. Ngalei eina hanphut akha sākhuilaga nathumna chili rikkatā hanphut kala ningyat chikat sāra. Yaola seila phaphayāra. Kala ina iwui ming theingasakta phaningung ngasakkhangai apam kachida ina nathumli rāda somichingra. Iwui vang nathumna ngalungwui hanphut sāakha shānkakhui ngalung eina masāpaimara. Kaje ngalungtungli nathumwui khutlai sanghaiakha nathumna sāmakhao haora. Kala nathumna iwui hanphutli chonchak eina makāpaimana. Nathumwui khamahong theipaishina.